Pale ya bophelo ba mofu Madireko Bertha Lerothodi, Eulogy. Madireko Bertha Lerothodi ke moradi wa ntate Mokgatjhane Vincent Ramone le mme Malehlonono Paulina Ramone. O hlahetse hanyai Thabatseka ka di 22 June 1948. O qadile ho kena sekolo ka selemo sa 1954 hanyai ho tloha moo a ya Phare Primary School. Yaba o fetela Hermitage Training College Gachasneck moo a ileng a ithutela botitjhere teng mme a graduate ka selemo sa 1966. Pakeng tsa 1967 le 1969 Phare Higher Primary. Ka 1969 o ile a kopanya ka lenyalo le molekane wa hae Lesuti Raphael Lerothodi mme ba sitswa ka bana ba tsheletseng. Ka 1972 mofu o ile a ruta Masabiele Primary, ho tloha Masabiele a ruta Peter Primary ho fihlela a retire. Mme Madireko o siya bana ba babedi ba bashanyana le banana ba babedi. Re ntse re sa lebale le ba babedi ba a ileng a ba hodisa e le ba hae bana. O siya ditloholo tse 11 le ditloholwana tse 5. Kereke mme o ne a kenetse mokgatlo wa Masesidia. A ipabola ka ho tataisa choir ya Masesidia ka mmino le tse ding tse mmalwa. Qetellong ya bophelo ba hae mme o ne a qeta ho kokota kopanong ya kemolo. Lefu le mo kgaoletsa e ntse le mokokoti. Sefela Sesidia, robala ka kgotso Mohlakwana. Jwalo ka sehlabelo sa sethiso ho balwa bukeng ya bohlano kgaolo ya boraro temana ya pele ho isa ho ya borobong. Meya ya ba lokileng ke matsohong a Modimo mme ha ho thuthufatso e ba amang. Mahlong a mawatla e ne e ka ba shwele. Ho tswa ha bona lefatsheng e ne ka ke bomadimabe le ho tloha ha bona hara bona e ne ka ke timelo athe bona ba kgotsong. Ke ntse ke na le tshepo le ha ke re ke hlopheile hampe. Pherekanong ya ka ke itse ha ho motho ya tshepahalang. Ke tla buseletsa morena jwang bakeng la tsohle tseo a nketseditseng tsona. Ke tla nyehela senolo sa pholoho ke bitse lebitso la morena. Ke tla phetha dikano tsa ka ho morena pontsheng ya setjhaba sohle sa hae. Lefu la metswalle ya morena ke ntho ya bohlokwa mahlong a hae. Ke mohlanka wa hao morena, ke mohlanka wa hao ruri, mora wa lekgabunyane la hao. O lokolotse ditlamo tsa ka, ke tla o nyehela sehlabelo sa teboho ke bitse lebitso la morena. Ke tla phetha dikano tsa ka ho morena pontsheng ya setjhaba sa hae mabaleng a ntlo ya morena. Ke tla re ho wena Jerusalema.
Thato ya ntate ke hore ke seke ka lahla le ya mong wa bao a neileng bona. Ke mpe ke batsofe ka letsatsi la bofelo, ho rialo Morena. Thato ya ntate ke hore ke seke ka lahla le ya mong wa bao a neileng bona. Ke mpe ke batsofe ka letsatsi la bofelo, ho rialo Morena. Alleluia, alleluia. Morena a tjabele lona ho balwa evangeling e halalelang e ngotsweng ke Luka. Ke kgaolo ya 12 ho qala ka temana ya 35 ho ya temaneng ya 40. Ka nako eo Jesu a re ho barutwa ba hae, matheka a lona a ke a tlangwe, mme mabone a lona a tuke. Le be jwalo ka batho ba lebeletseng monga bona ho kgutla moketeng wa lenyalo. E tle re ha a fihla, mme a kokota, ba mo bulele ka pele ba lehlohonolo bahlanka bao. Bao e tla re ha monga bona a fihla, a ba fumane ba fadimehile. Ruri ke a le bolella, o tla itlama thekeng, a ba dudisa fatshe, mme a ye ka theko ho ba fepa. Mme le ha a ka fihla ka seroko kapa ka meso, mme a fumana ba ntse ba fadimehile jwalo, ruri e tla ba lehlohonolo bahlanka bao. Le mpe le utlwisisa hore haeba monga ntlwane a ka tseba nako eo leshodu le ka tlang ka yona, o ne a keke a dumella hore ntlo ya hae e qhaqhwe. Le lona le itukisetse, hobane monga ntlo mora motho o tla tla ka nako eo le sa e lebellang. Phutheho ya kgabane ke ona he molaetsa o molemo wa Morena wa rona Jesu Kriste. Buka eo re fuwang bophelong mona e qaleha e sentse ngotswe hore na monga bophelo ke mang. Mme qetellong ya buka ena ho ngotswe le hore na ya buka ena e phatlalatswa ke mang. Bophelo ba rona bo jwalo. Ho re saletseng ke hore ka maqephe ana a tsejwang ke monga bophelo fela, jwale re be re kenye diketso tse ntle tsa rona e le hore tle re lokela ke moputso wa lehodimo. Ka ona e ba ratuwa ke re ka jelena re buka eo jwale ke ena e kwalwa, mme buka eo ke ya bophelo ba mme Madireko Bethel Rothodi e re e kwalang. Ha e kwalwe ke nna, ha e kwalwe ke bana ba hae, ha e kwalwe ke mang kapa mang e anang le matla ho kwala buka eo, ke a ena qala ho ngola leqephe la pele, ke yena ngotseng la ho qetela kajeno. Mme ne ke re hle hoja kaofela ka ikopela go Morena ako ntate Salwe pele ya bala mona ke re ho yena Morena be ka pelong ya hao ntate Salwe a hlwekise le meleng la hao go tlo ba le ka toka le ka tshwanelo e banyedi ena e ne ka maleme a Basotho kajeno. Re ka hlwekisa baratuwa, re tsebe ho tlotisa Morena ka ho risa Morena, re mo tlotlise ka pelo tsohle tsa rona le ka maleme ohle a rona. Ka ona ke ne ke re ka nnete ho mme Madireko ha a sa le tjena baratuwa, leme leno ha le sa lakatsa letho la se jwang, le lakatsa fela totiso ya Morena. Mopesalema hore ke tla phetha dikano tsa ka pela phutheho. O di phethile le mma, o di phethile le titjhere, o di phethile le Sisilia,
jwale kokota ke molonye sena sekodi ya Maria hore jwale le mme Maria a bulelwe le yena dikgoro lebitso la ka ke lona leo le boletsweng le tlwaelehileng ke bitswa Nkgono Modiei fane ya ka ke Ramone ke yona e nkgodisitseng mme ha ke dihlong hape ho bolela hore ba bang bona ba re ke Nkgono Mamothibi Mokhehlane le yona ke lona ke ya le amohela hobane ke laka la botsofadi ke mpe ke re ntle le ho senya nako mme Madireko yeo ho thweng ke tlo tla fana ka bokudi ba hae ke ngwaneso ya o hlahlama ya ntlhahlamang tswalong ya rona mme bokudi mbona ba hae bo bokgutshwanyane ha kana ke ile ga botseba re le lelapa maqalong a kgwedi ena ya bohlano ine ka ba ha re ne re bolellwa ine le di 8 sa kgwedi ena ya bohlano re bolellwa hore mme Madireko ke bana ba hae ba o aphelang le bona ba re bolella re le lelapa hore mme Madireko o bonahala eka hana bophelo empa ka o kgetholwa ine le yena mongateng a neng a bolela ine se bana hakalo bona ba ilampa ba tisa hore ke dinnete ditaba tseo mme Madireko a di boletseng utlwa a ena le hloho empa jwale hloho ena ya hae kgetlong lena ona utlwa eka ha e tshwane le dinako tse ding hobane jwale ona sa ikutlwa le melomo ena e ka e ba shohlo le lehlakore le leng la hae le letshehadi a re utlwa le se lena le bofokodi bo sa tlwaelehang empa jwalo ka motho ana ntse a tsamaya le di-check-up tsa hae blood a nahane hore mohlomong e ka nna ba ho ka ba le ntho e nngwe e ka etsahalang ka ho kgetholwa e ne ka ha re ne re bolellwa ka nako eno re santsane re le hae ga ba ga bolellwa hore mme Madireko e ka re ho bile le ho qaketsana ho kileng hwa e ba teng bophelong ba hae hona matsatsing ona ao jwale a ileng a tshwarwa ke hlooho qaketsana hona ho no hlahile ka hare ho phutheho eo a rapelang le yona mme yena ke sita ho ethola hobane jwale nna dilemo tsa ka di se di ile haholo ha ke sa tseba ho bua ntho e seng yona le tele ntshwarele hore na jwale seo ke se bolelang se tla qetella se hlabile ba bang ntshwareleng hobane jwale ke tshwanela ho bua ditaba tsa mokudi re bile baoki re mookile mme jwale hang ha ke re se re utlwa hore e ka re jwale ho na le bothata bona bo hlahetseng mme Madireko lelapa le la rera hore jwalo ka mehla se le kgatlo la pele mme Madireko a be le bothata ebe jwale re emella ka thoko re le lelapa labo ka mehla le mehla ebe jwale re tla mosala morao jwalo ka ngwana bo rona jwalo ka re ntse re etsa ho ba bang ka re lelapa ke ile ka theowa yaba ho lelapa le kgetha hore haebe nna ke tlempe ke theowe ke yo thusa mme Madireko boemong bono ke re letsatsi ne le la 8 kgweding ya bohlano taba ena ha ya nka nako e telele hobane jwale ho thwe hona mohlang o mohla di 8 bana ba dulang le yana ba re ha ka ba ya ngakeng o ile ngakeng ka di 9 o ile ya mane Makwanyane ka di 9 teng o ile a bolellwa hore e ka re high blood e phahame mongateng ha ke rona ile hla itlhalosa re utlwa sa tshwane le mehleng ka lebaka la di kgantse tse kileng tsa etsahala utlwa hloho ya hae e ka ya opa ho feta mehleng ke hlalositse eo ke mo e reng ha fihla Makwanyane banna ba netefatsa hore ka re high blood ya hae ba tla e lodi o tswile mme Madireko a ya hae a fuya ditlhare Makwanyane fela a sa ka gwa batswa hobane ba nentse ba bona ile ntwe ka bantla sa taolo dingaka ha di ne di elellwa ho tloa moo o ile a ya hae empa letsatsi le hlahlamang ha utlwa hore o ntsa sena
matla ke mo bana le bona mmoho le ditumellanong le yena ile a re utlwa a ikopa ka rata hore a ye ngakeng ba ke a iswe ngakeng mme lelapa la lerothodi ka ditho tsa lona ba ile ba mo kgothaletsa hore a ka ye ngakeng Vila sepetleleng seo sa Vila mohlomong e ne le hobane ba kile ba fumana thuso ka nako e nngwe sepetleleng seo ba bona bosebeletsi bo tswileng matsoho o ile a iswa teng ya ba re a ke a robale o ile a fela a robala matsatsi a seng makae a mabedi ya ba la boraro ka nnete ba re a ye hae ba bona a lokela hore a ka okelwa hae jwalo ka re tseba hore empa ke se ka lebala hore jwale kgetlong lena mme Madireko ha ke re ke itse lehlakore la hae le leng le ne se le bonahala le fokotse e nngwe hape ke sileng gore jwale le puo e ne se bonahala e lahlehile e se sentle e sa utlwahale hantle mme le ha ho le jwalo ba ile ba molokolla hore a ye hae a natle check-upong pele a lokollwa le teng ba ne ba kile ba mo isa seiponeng hore ho bonahale hore na ebe ka bokong ho etsaetse jwang ke yona mona ba ileng ba fumana hore ka bokong teng ho na le hore ebe ho na le madi a bonahalang a le teng mothapong mme re tseba hantle hore ha o le jwalo e ba jwale o fuwa ditlhare tsona tseo tse neng ho thwe morero wa tsona ke hore hanyane ka hanyane di nne di thuye lehlwele lena ke qetelle ka hore ebile ka morao ho matsatsi a seng makae ha ntsa nwa ditlhare a kwa ke bana ba hae mmoho le yena le lona lelapa ka nna re qeteletse re bona jwale mme Madireko e ne se ka o ba betere le ho bua le puo e se le ntle empa e bonahala e ntse fetoha hanyane ka hanyane ntho motho no nngwe rata ka ho fetisisa ho mme Madireko ebile o na le tshepo ya hore mme Madireko o tlile ho fola ke ka moo a neng a bonahala a amohela baeti ka teng e ka bang ke bahaisane e ka bang ke bakereki mmo e ka bang ke batho bafe kapa bafe o na bonahala a na le thabo a na le kgotso le taba yane ya hore mohlomong na ya ba high blood tsa hae ntse di nyollwa keng ha e ka ba ya bonahala e ka e bonahala e ka e senya kgotso ya hae o na ntse a moela bohle kaofela ka mokgwa o tshwanang a thabile ka nako tsohle a bile a ipatla le hore a ka ye ditoropong kwana a ntse a le jwalo bohle kaofela ba ileng ba tla mmona bokuding ba hae ba ne ba kgotsofetse ba thabile ba bile ba bona hore mme Madireko o tlilo tla fola ka dikgothaletso tsa bona ka tsohle tseo ba neng ba di etsa ba neng ba ena le kgotso ya hore mme Madireko o tlilo tla fola le bana ba hae ba hole le bona ba ne ba na le tshepo ya hore mme wa bona o tlilo tla fola ke ka morao ho nako e kgutshwanyane fela ka letsatsi la di 31 a ileng a bonahala ka nnete hore jwale ka go sa hlatsa e le ntho e ntse e le siyo ho hlatseng ha hae ho no so bonahala ho sena dijo tse dulang ka ho yena ke ka lebaka leo a ileng a tlameha hore a kgutlele sepetlele hape mme ha sa le sepetlele dingaka jwale kgetlong lena di buile ka diphio e le ntho eo jwale e ne ntse e sa tsebisahale ba re ho bonahala jwale a sa na le bothata ba diphio ke ka moo mme a ile bophelo ba hae ya ba jwale bo bonahala bo theoha ke ha ka di-1 tsa kgwedi ena botshelela a ile a nehela moya ke sekebe ka lebala hore ke tla ke bolele hore le badisa ba hae ba moya ba ile batla ho tlatla mothusa ntate ya ka morao ya neng a ntse a re tswe a le teng ditshebeletsong ya teng setlabelong sa mmisa o lahla mo fa tlotse ho lona makatoliki motho ha sa a ntse a bonahala a kula e se hore ho bonahala a tla shwa empa e le hore a fumane tlotso ya bakudi a tlanne
a fole ho ya pele, a fole moyeng, a fole nameng. E a fanwa, o e fuwe a ntse a santsane a le hantle. Ke bekeng ya pele eo. Ke kopa hore ke sekebe ka ya lolololo pele ke tlo tloswa mona. Empa ne le tshwanela hore jwale le utlwe ditaba e le hore qetellong ntle le tsebe ho kena tabeng. Ke a leboha moya wa mme Madireko le meya ya badumedi bohle ba faletseng. Ke phomole ka kgotso ka mahau a Modimo. Le bitso la ka ke Ntate Tankiso wa bana ba Moletsane Haji Misima Khobalo. Ke mobusua wa Ntate Mantata. Ha ke nepile sebaka hantle ke mobusua wa hae. Ka ga ditaba tse bohlokwa tse ke di ratileng Ntate Lerothodi ko re mme o la tsitlalla ka nako tsohle hore di fela tsa kereke di bino hantle. Mme taba ena ke la ka utlwa ile tlotla e kgolo ho nna hore ge mona ge le komiti ya phethahatso go tlo fonanisa mme le ho leboha malapa a mabedi a ilare a dima mme hore be karolo ya rona ka hara kopano ya Sesidia a tlontsetsa mosebetsi wa Morena Modimo pele le ho tlotla Morena Modimo ka bophelo ba hae ka seo Modimo a mo fileng sona jwala a fane ka sona. Ka nnete re fela ho bahlakwana le bakwena hore re a leboha ge le kopano ya Sesidia. Ke a leboha motsamaisi wa tshebeletso ya kajeno. Ke sentse ke kene dieteng tsa tlhompho e bileng teng. Bomme le bontate le lona bana le bitso la ka ke Mokoena Makgetha. Ha eso ke ha Mahlommane Mantshonyane Strekeng sa Thabatseka. Ke e mong wa batjhana ba Malome Madireko. Bomme le bontate mme Madireko o kutsi bokulo ba nako e kgutshwanyane bo se kgahla bo bileng boima haholo hore be o a okwa. Ho le bue ka ditsela tsohle hore be ho le kwa ho pholosa bophelo ba hae he ho ne ho le boima ka bokudi bona ba hae. Ile ba nako e kgutshwanyane fela bono bo le matla haholo ya ba la itshege. Batho ba qedeletseng ba le theko ke a kgola ba ile ba dumela hore e ka nna bana gongwe ha ba tsebiswa le ka nako hantle. Ile ba pherekano e tshabeyang ka moo ana o qeletse a neng a imetswe ka teng malome. Ka hona bomme le bontate re hlokometse hore ha se Morena Modimo ke yena ya eo a kenang dipakeng tsa rona re le batho. Tsela eo a qeletseng a isitswe hohle ho le kwa ka tsela tsohle kaofela hore o phelo bophelo ba hae. Ka nnete re ile ra bona hore atjhe mona bohlale ba motho bo fedile, bohlale ba dingaka bo fedile, mme ke mona ho ile wa qeletse a tsamaya ka yona tsela ena e tjena. Ka hona re moya wa hae le moya wa badumedi bohle ba faletseng o phomole ka kgotso ka mahau a Modimo.
ke kopa ho ikamahanya le tlhompho e seng e fetile. Empa ke bone morena wa ka, morena Mantata, ntate ke sabetse ke ba ka dikgomo wena ntate, kgotso ntate wa ka. Ha ke tla ditabeng tsena tsa letsatsi la kajeno, ke batla ho bontsha hore rakgadi nna mane ne Tlhakwaneng o entse seaduma kore o bile le bana ba 14 le ka bona he hore na ba bangata kae. Ka nnete phutheho ya Modimo e teng kwano kajeno ke ananele tumediso e seng e fanwe ke Ntate Thabo. Bomme le bontate ke eletso hore lelapa la ha Lerothodi le teng ka bongata. Ntate Tshwana Mantata ke a o dumedisa ntate, mme boteng ba hao ke matshediso a maholo, ke a kgolwa ho lelapa le setjhaba se teng kwano. Hantle bomme le bontate, setjhaba sa Modimo se ka kwano kajeno re ka tshwantsha lefu hape le tshwana le kgomo ya lefisa e tla re ha o ntso e hama mongana ba fihla tlo tla e lata. Ho hlokahetse mohlanka wa morena, moradi wa Bahlakwana ya neng a iphana le nakong tse thata. Kajeno o qetella a tloha hara rona, mohlomong re bile re ka ba gare o la mamela jwalo ka ha sekoki sa Mopesa le Masetjho jwalo se re ha morena mpitsa, ha Jesu a mpitsa ke tla re ke nna eo morena, ke tla ho tla pheta thato ya hao. Re ho lokile re a leboha. Go bala ka khotso mtebang. Lelapa la Hantate Mkhatshane, la Hantate Makoko, la Haramone le re le lahlehetse, empa ka hodimo tsohle le leboha Ntate Morena Modimo ka mpho ena e kana eo a ileng a lefa yona. Dilemo tse 77 ha ile ho sasa. Re leboha haholo ka bophelo ba hae hobane batho ba neng ba mo tseba hantle. Hona le ntate ya buileng mona hore e ne e le motho eo ha a bua ntho a santsa entse qeto ya hae. Ke rakgadi wa ka neng a tshwana le ntate wa ka haholo ka ditshobotsi le ka ho buela fatshe. Mme hangata nna ne ke bone hlile ka di batho ba ikgantshang. E ne hlile e le batho ba mofuta wa bona ha ba le babedi jwalo. Mme hlile ka mokgo kgethehileng ke utlwa ka kgetlong lena ke pata ntate wa ka kgetlo la bobedi. Empa la o le jwalo ho lokile. Ka nnete ha re na ditaba tse ngata hle. Re le lelapa la Hantate Ramone re kopa fela hore re a tseba hore ha se rona fela re lahlehetsweng. Ho lahlehetswe kereke ka hodimo ho tsohle. Ho lahlehetswe lelapa la ha Lerothodi. Re lahlehetswe, ho lahlehetswe setjhaba ka kakaretso, ho lahlehetswe matitjhere morakgadi bophelo bohle ba hae a bophetseng le titjhere. Mme ka nnete re sentse re ka mantswe ano matshediso ohle a tswa ho mmupi ya halalelang. Ho bana beso direko Sekete Ntwetsi Marakabei
Bakwena rakgadi o entse sohle hore ebe o tsamaya ke dumela hore o kgotsofetse mme le lona ke kopa le kgotsofale ha ho bobebe ho lahlehelwa ke motswadi ha o kgathalletse na o le mo dikae empa ke tla kopa hore ha le mo hopola le tle le mo hopole ka dintho tsohle tse ntle tseo ka nnete a neng a di etsa ka nako tsohle molemong wa lona. Rakgadi e nngwe ya dintho tsa etse kgolwane ka mmotsa hore na fela bjale ha o ntse o sebetsa ka thata je fela o so le hae motho wa modimo ha o ka wa izaba o tla bantsa re ke etsetsa bana ba ka mantswe yana le a mang ke re Mohlakwana re a o leboha tsamaya ka khotso o tlo go dumedisetse bohle mme ntate modimo a tle a phomotse moya wa hao ke a leboha. Ntate Mababatse ntate Lerothodi le ntate Salowe moposta ka boteng ba bona le funela la mme Lerothodi ka mona re tletse mo bitsa ka teng nna ke mmamonya ke ga Mokotjo ke Mantlama Motshwana se ke motseng ona go shebile ngwana ha Motemekwana mme Lerothodi ke motsile ka 1972 ha a fihla missioneng wa Masabiele mona a fuwa ho ruta ha ga Mokotjo ha ka ba ruta Masabiele primary ho ha o rutile ha ga Mokotjo le outstation ya Masabiele ya ba ka 1974 o fuwa transfer ya ha Peter ke nako le nna ke le ka fuwa transfer ho tloha Masabiele missioneng ya ha ga Mokotjo re sebeditse le mme Lerothodi le motsena kaofela e le motho a matla jwale ka ho fetisane re tana hangata diphuthehong le kerekeng e ka sena le mona mo re neng re bintsha bana ba sekolo teng o na bintsha bana ba Peter mo ke bintsha bana ba ga Mokotjo ka matla maholo mme Lerothodi o sebeditse Peter di motsena tsa bophelo ba hae kaofela ho fihlela retirement ka 2013 ka thokolo re tane botitjhereng ya ba jwale re lo kopana hape kopaneng ya sesidi ya halang mo a neng a sebetsa ka matla holo le teng a ntse a tshwere ona mosebetsi ono ile nya ha se ke qhwala ke kula ya ba ke a o tloela ho bintsha kopano ya sesidi ya nkwa kena mme Lerothodi masisidi ya Masabieleng a tseba ho mema Lerothodi le motho a phela nnete fela o na sa tsotelo gona ya o hlaba kapa e utlwisa monate fa hana bua taba na e bua ile jwalo
mme o phetse bophelo bone ke bo rata ke a go a kwa ka nnete nna ke tsebo ka se tshwara ka magapa ke ipuela fela ke go ka ena ke hopolang hape jwale ka ho fetisa malatsing a morao tjenana ileng ya ntlhokofatsa ke utlwa fula mema le go thodi ke hobane ka di 27 tsa April re ne re tseitswe mokete ke tinara ya masinoto ya diqhoku tsa sesidi ya halalelang ka ga kopano ena ya yona mme Marothodi ne se mong wa diqhoku na so fihle mono ke mong ya mme Marothodi a neng a mosebeletsa ka thata we mokete ono wa rona re le batho ba bane ntate a le mo le bomme ba bagago e ne le diqhoku ba ne re fihletse 50 a dilemo re le kopano ya sesidi ya halalelang ya ba mme Marothodi nkile ka go le kgolo mono ho retsetsa mokitjana ono le a tseba ona la kentse le tsoha ka go ile ga re tswa ka kerekeng ya ba le teng re fumana mashedishedi ine le ka matlame Marothodi le ba bang ba kopano bohle ba neng ba kentse le tsoha re ebe mokete ono o la atleha ke la ka tswa fela ka utlwa ka la 8 ya re tloa missioneng ka di 27 ka la 8 mme Marothodi e se le mokudi a sa tsebo ho etsa letho eo le nna ka se tsebo tsamane se tshitwa le fihla yona ga ke mmona na o tswile jwang fono e sa amuelo ba mme Marothodi na sitwa ho araba fono ile ba ntho bohloko ka tsela e kgethehileng re tla sala ntse re mo hopola mme Marothodi ka mesebetsi ya hae e metle makgatha ke re wana ga tsana itereka jwang ne motho a iterekang ha bohloko re tla sala re mo hopola mohlakane ona ka nnete ka matla ka mafolofolo a hae ka boitelo kopano ya sesidi ya halalelang go ga ke tsholo masidi a masabeleng a utlwana ke re ka boitelo ke eng mme jwale nna ke utlwa ke lahletswe go le hobane ditaba tsohle tsena di etsala ke re ke nkwana ne se re bua le Marothodi ka fono tsatsi eneng le leng a ntjwetsa ona go hlokwa diabo hua dinareng kae ho etswa eng ka nako ngwe utlwa manyo se ke tshaba le ho etsa ke nana o kula jwa nna tšhelete o eng ka kae empa ka nnete nna ntjwetsa ntho tsohle re di etsa hantle ha mmoho ka mabaka ana le a mantle bana ba mme Marothodi tshidiseha bana beso ka nnete re lahlehetswe haholo jwalo ka lona lelapa lohle le tshidisehe kopana sesidi ya halalelang kopana ke molo wa Maria Snaskodi bohle a re tshidiseng ba ratuwa baka mme Marothodi o titimile o ketie sebaka mmupi ha yona mo hloka ka mantswe ana la mantle moya mme Marothodi phumula ka khotso ka moya wa modimo ke kopa ho ikamahanya le tumediso tse se di entswe nna ka lebitswa ke Thabo Matona mme Madireko ebile mme wa ka wa bobedi ebile ke kopa hore ebile mme wa ka hobane ke yena a ileng a nkgodisa mme o kutsi ka nnete nna ke nna a qadileng pele ho moka hobane tlile ka nnete ona kula ya ba ga thusanang ka nnete le bana beso ba bang le bana babo le family ya hae ka nnete ha le Rothodi ka nnete ke re moya wa mme le wa badumedi bohle ba faletseng e phomole ka khotso ke a leboha bomme le bontate setjhaba kaofela dumelang re bua mona re le bana ba mme Madireko le Rothodi kaofela ha rona tjena ba bang ba nyantse letsweleng ba bang ke ba sa nyanyang letswele ke ba mme bosiong ba rona a ileng a ba nka a ba beha pela hae a ba isa bana ba hae ka jeno re ya mamonana re bokane ka dipelo tse boima ho felesa motswadi wa rona yeo e neng e le motheo wa maphelo a rona yeo e neng e le mma rona mosireletsi wa rona lesedi la rona le neng le re tataisa bophelong ba rona o hodisitse lerato le matla o re hodisitse ka lerato le matla a sa thekesele
a re jara ka matsoho a hae ka mora hore ntate wa rona a hlokahale. E ne e le lefika la rona, molwanedi wa rona, motshehetsi wa rona, mme jwale re iphumana re lahlehile ntle le yena. Ho tloha ha hlokahala ka tshohanyetso, re ntse re sokola ho fumana mantswe a hlalosang bohloko ba rona. Ha re tsebe hore na re tla phela jwang lefatsheng lena ntle le yena. Re lahlehetswe batswadi ba setjhaba kaofela. Ntle le yena, ntle le mahlale a hae le tataiso ya hae maphelong a rona, mmoho le mofuthu botebong ba hae ba bophelo ba hae. Empa le ha a sentse a le siyo, lefa la hae le ntse le setse dipelong tsa rona. O re rutile mamello, o re bontshitse mokgwa wa ho sebetsa ka thata, mme o tlatsitse maphelo a rona ka lerato la hae le kgapatsehang. Re tla mo hlompha ka ho tsamaya. Le tla ntshwarela ha ke kgeleke jwalo ka yena, la tseba ho ja ebe hona eme monana ena a ka buile ntho tse, so le tla ntshwarela ha ntse ke tsamaya ke kgaoha kae kapa kae. Empa okay, lefu la hae le re fihletse ka sekgahla ka tshohanyetso, mme re ntse re sokola le ho le amohela. Empa go tshepisa hore re tla boloka lefa la hao leo o re fileng lona, e leng lerato le boikokobetso. Re tla o hlompha ka ho phela ka matla, mosa le mamello o re bontshitseng tsona tsatsi le letsatsi. Re tla hopola letsheho la hao, bohlale ba hao, le moya wa hao o sa tekeseleng. Mme le ha re lahlehile ntle le wena, re tla tshepa hore letsatsi le leng le le leng re tla o bona hape. Letsatsi le leng re tla o bona hape. Morena Modimo a ke a re lahla. Re ikopela hore a re fe matla, re tihe dipelong, re amohele qeto ya hae. Mme o re hodisitse re le bana ba hao, re tjena ka wena. Phomola ka kgotso Motebang. O tla dula o le ka dipelong tsa rona ka nako tsohle. Re a leboha setjhaba. Ise hlompho ho bohle bao e ba lokelang. Ka lebitso jwalo ka ha ke se ke hlalositswe ke Mme Mathesele Thabo Lerothodi. Re le dingwetsi mmoho le Mme Malerothodi. Ha ke qala ditaba tsa ka fela ke tlempe ke re fela, o bile setshabelo sa ka melokong yohle, dithaba le lefatshe di so be teng ha e sa le o le Modimo. O kgutlisetsa motho lerweleng, e be ke toro. O fedisa motho hang e be ke toro. Dilemo tse 1,000 e ka letsatsi la maobane. Lefu la Mme Malerothodi re le lengwetsi ka nnete le re utlwisitse, le re swabisitse ke se ka re le re utlwisitse bohloko ba ne re sena taolo hodima lona. Ke ile le bile sekgahla haholo. Ke ile ya ha ke ntse ke sheba ka mona ka bebeleng ka bona lengolo la tshenolo kgaolo ya 14 temana ya 14 moo ho thweng. Jwale ke ile ka tadima ka bona mora motho a dutse hodima le rule lesweu, hlohong a rwetse mofapahloho wa mutlwa, ka letsohong a tshwere sekele e bohale. Ka boela ka tadima hape ka bona lenyoloi di hlaha le leng la menyako ya ditempele la hoeletsa eo ya tshwereng sekele la ho yena, a kgela sekele ya hao lefatsheng hobane jwale ka re tsa lefatshe di se di butshitse. Ya ba sekele ya kgelwa e hela Mme Madireko. Mo re nang le tumelo e tiileng ya hore o ilo pakwa modukong hobane a ne a busitse. Re dumela hore hlokahala Mme Malerothodi e ne le hobane Morena Modimo a ne a mo hloka. Ka hona bo mme le bo ntate re utlwile bohloko haholo, empa ha hona seo re ka ra se etsang. Efang kgedi nyengwetsong mona ho bue ka lengolo la bahlanka ba fadimehileng, leo nna ke dumelang hantle hore le bua le rona setjhaba sohle se teng mona. Ha ke kena ho tsa rona tsa dingwetsi re le dingwetsi mmoho le Mme Malerothodi,
ka nnete re le dingwetsi tsa ha lerothodi re senyehetswe ha re ya lahlehelwa obane ntho e lahlehileng o ntso nahana hore ha o ka nna wa phopholetsa mohlomong o ka nna wa e fumana empa ntho e senyehileng e senyehile o kwa hlotse o e ba le yona hape re re Morena Modimo a tla ka re tlatse ka matla hobane mme Madirothodi e ne le senatla ka hara lelapa lena mme Madirothodi o na rata khotso o na tsetselela bongwe ka hara lelapa lena o na lekile ka tsela tsohle tse matleng a hae hore a kopanya lelapa lena la Lerothodi e be lelapa e be ntho e le nngwe e ne le mohale hobane Easter kana le bona balekane bana ba rona ha nna bona hore dintho ha di tsamaye hantle o na le sebete sa ho ba bokanya a ba beya mona a makgalemela mme ba ka morao ho mo dintho di tla boela di boele setlwaheding ka nnete bo mme re lahlehetswe haholo ke mme Madirothodi re se re Morena Modimo a tla ka re thuse re le dingwetsi tsa ha Lerothodi magabane ohle a hae a o re ya boneng Morena Modimo a tla ka re thuse re tle re sale le rona re tshwere lelapa lena la Lerothodi ka matla nnete le boikokobetso le mamelo jwalo ka hana a etsa re se re kopa hore Morena Modimo a tla ka re tlatse ka matla ka nnete ha rena ditaba tse ngata re le bana ba Lerothodi re fela tsela tshweu mme wa rona re tla dula re ntse go hopotse ka dinako tsohle ke a leboha eme mona re le pelo di thulameng go utlwile bohloko re le ba haisane ba mme Madirothodi mona motseng ha Mofefa ha Morena Suwan Kobile empa re sa iphapanyetse go ka goano ya motho o mong le mong bophelo mona gore e tla ba lefu re ba haisane ba ne re kopana ka lerato re etsa tsohle tseo Modimo a re fileng tsona bomme le bontate bana ba ka moraka ka mme Madireko ba la ba ikopanya ya ba le mokgatlo e ba re nna ba ka etsang ha motho a sa le siko motsamaisi kapo mothei wa mokgatlo ne le mme Madireko mme Madireko ene le motho a ithatang ene le motho a sebadibadi ene le motho a tjhabelwa pele ene le motho a maikutlo a tsitsitseng ke bua jana nna ehlile ne le mohaisane wa ka matlukiano a makgubedu mo kwana ele mohaisane wa ka ka ona re ne re se ba haisane ka dikgone re le ba haisane ka metsi ha metsi ano ha yana phatlwa mono ana kena ho nna a le matla kapa a le mabe ana kena ho nna ene re hataba tseno se di diwalo e re ha re latela gona le yena hobane o na ntutile hore ha ditaba di teng ha go amane empa phapanyetsano a maikutlo a tla ba teng jwalo ka ngwana le motswadi ibe hore ntate metsi ana ke a se ba tswa se a kana ntsa tswa mona ke re empa bona gona a tswa ho kae le ona a je a tswa mo ha se ba tswa ona rata re ha bua nakwana ka fela utlwantsa re ha ke rate nonsense ha ke rate nonsense mme a re ka letsatsi le nya ba ke re hae nonsense ena ya metsi mme a dira kwa bona ya nsotla a thola ya ba nsha mahlo a go re nga budi ka re nonsense ya metsi ya bana re shaya ba wena ha ke thaka ha o go nonsense one ilong go ke le ka o bontsha gore tse ding tsa mantswe ha o a bua o le motho o a le mo gona o a bua motho ngofeng le ha e ka ba ke mantswe a nepahetseng na motho eno o buang le yena o rile montsa gore ebo o ka bua jwalo le yena mme ka letsatsi le leng bomme le bontate bana ba le teng ba rara hore ba motlotla hobane e ne le mohale re wetswe ke lefika re le batho ba mona
ha re ntse re morega kganti ya hayo le yena o ile kae kwana ho bana ba hae letsatsi leno ha le fihla ya ba hayo ho na le motho ya tweng ke Thabo a emeng mona ya ba re a molata Thabo enwa ka lekunutu le Nthabeleng ya ba Nthabeleng ha tle ho nna ho tla Thabo hore hayo ke a bona go bane ba utlwile taba tsena tsa go ha re se re phoqeile maemong ano a jwalo ka bommadimapi ka bommadimathi empa ya ba mpho eno ya bohale bo ba hae jwalo ka ha ile kgwedi ena e tlang e le nako ya hore ebe ho tla tlotlwa batho ka tsela e kgethehileng e ka pelo ena e tlang ya ba re mo fa yona ho bontsha hore ne le mohale ho bontsha hore ne le mohale o hlaile ka yena kgwedi ena ho sa sa o ketekwa letsatsi la hae ka kgwedi ena ka kgwedi yona ena ke ha gwana le go tsatsi lena ke di 21 re a mo boloka ine e le mohale re a leboha re ka bua tse ngata ka ena e le lebeng ba ka lebitso ke Keketso Mothetho ke tswalwa seterekeng sane sa Mokgotlong au nahana fela ke lo kana nyana se ke re ke sebeditse le mme ya le Kgothodi ka nnete ke bile mora wa mme ya le Kgothodi ho tloa le bodulo fela lapeng mono ke dutse le yena ene le yana a neng a ngoma ke tlabe ke ya Roma kwana ke lo lata tente ke tlabe ke dikela kwana Makuleng ke lo lata koloi ke tsa lapeng tseno ke kopela fetela mosebetsing mane ne ke re me ya moshosho wa tsoa o seng a ke bone go hlemela go thori na hlile ya mofeta ka o tsoa o seng ne le motho a pele wa fihla mosebetsing mono ntho ngwe ya hae ne hlile le e hlopheileng dibuka tsa ne hlile di kafa ruwa hantle di dutsa ntle mono ile motho a ngolang hantle me ya moshosho a ka epa ka taba ena je ka ke re ke sa le ho nyanyana ke qala le ho fihla mosebetsing mono ne ke ile ka fuwa mme mongana ntsa ntataisa moo jwale ba fumana hore hlile na le diposonyana tse ntse di ba teng ona sa tswa fo ya mama ya le Kgothodi ya nlata re Mothetho o fihletse matsong a sele ho tje mo o fihletse matsong a sele mme Peter ka epa ka taba eno le mono mading a ka epa ka ho no thuki fihletse matsong a sele ine se motho a neng a sa batle ine le motho a neng a bua nnete ka dinako tsohle ke ne ke re me ntwe ipela ka mona o tseba ho bina atjhe e hlile ke bone go o na hlile a ntse a tla ka morao ho mme a le Kgothodi ya re tla re pineng mona ke motho a neng a ena le neo haholo empa ke me a ntwe ina le ho mosia staging ha ba re tswile ka di competition ka nnete me ntwe ile na mate ga ka epa ka taba eno me a le Kgothodi ine le motho a neng a le hlokolosi haholo ka go ofisi sekolo mono re ne re na le ho kopana ga ditšhelete be re tla bua ona sa batle re rata o hanga kola bua ka tšhelete a tla tla bua ga he thola ho bua ka tšhelete ha thola re bisi mo jwale ka le mosana sa 2010 ho ne bona le petro le nentse le matha di radio mona ha o ntse o bapala ntho mona ya World Cup ono thwe feel it is here yene ka pa ke mme Maupo ine ile ha a bua ile ha ho so bua ka taba ile mona o thweng allocation ya di class jwale hona le ho se utlwane mono yene ka pa ke mme Maupo ya ba ka letsatsi le leng re a nyoloa re hlaha ga mokotlo kwana ne le taba ya memorial ne re ile hona ga mokotlo kwana go tsamaya ka maoto re nyoloa ka mona e nona e tla pakwa ke nna ka hore o ne a bua ga Mothetho o qala le ho sebetsa ha hona le insurance e teng mo pampesi dipinya ha mo e re ntse re hlakwana re bua ka mofuye jwale ke re a khona me le Kgothodi ke a fihla ha ke so utlwile monato wa tšhelete o so ntse o bua ka mafu ke kene insurance ke kene eng na hore ke tla ba le monato wa tšhelete ke re ke tlo e sebeletsa ne mo ke tla mo sebetsing hele ka nnete ke la ga utlwa le tabeng kgathaditseng ke batla ena ke pago ke batho bana ba mmosha ga gona ke kopa ho qetela
hore mme le go thodi na hlanjwetse hore o sebeditse a santsa o patala 35 ranta kule ke ipotsa o tlohana mono gore na 35 ranta mona mana a khola ting na e bontshitse bokae ho fihlela kgweding yona na June ne re leng ho yona ena a ntsa fela tšhelete ya lefu yeno ke kopa batho ba sente ba le ema mona le tlotla le ipaka tabeng gona le bokelletse bokae ba tšhelete ya mme le go thodi yesa le bokella tlo hona o tla fihlela kwano ke ya qetela hlabaeso ya ba ho ba le mme yana bitswa mme mohaswa mono banna le ena ke mofu o se a re sile ke sa lo tshanyana ke fihla ka fono e letsang dipina jwale bona mme le go thona le fono ya 1100 mme mohaswa na le ya 3310 ba ngwana to tsele mohlale ka yona mme mohaswa na batla go ke kenye pina ya Winnie Mashaba fono nyane ya ha ya 1100 jwale mme le go thodi yana ka ga fono ya ha ya 3310 o batla ke kenye o tuke Dolly Parton ke mo kenya ka moo ke la ka bona ke hloleya ba ga mothato re ne re go bohlale ngai o sele o hlola ke nyapina tse ka moo o sele bo mmele bo ntate ona le engwe ka pakwang ke monosi ha ke mmone mona le nna ka eno ne rile ga e bua le yena re le ka ga difate mosebetsing mono e la ntse re shebile ka go bebele gona hantle na sepheo sa modimo sa bopa motho lefatshe mona na ene le sefeng re la ga se fumana ka ga bebele ka mono gore se ne se ngwala ke moshe ha na le lefelle mmana ka selemo sa 1500 pelo mehla ya Jesu ha na ngwala buka ya Genesis chapter 1 verse 28 tlelelo e sheba bana le dibebele hle le iphetla ona jwale gore morero wa modimo ana bopa motho lefatshe mona ine le hore a tla phela ha monate a buse a laole tse moyeni ka setana tse metsing hohle ka batla ke wela sebini so boni botlhela mesisia ke so boni ka batla ke wela sebini so boni botlhela mesisia ka batla re kene mokgato le yena wa tshwaranang ka matsoho e ne le modulasetulo ke ne ke le motlatsi wa hae mme o go thobetse mme wa ka ke hopola ke fihla lapeng ho yena ne la ha tswa sepetlele ha ntse re dutse kuka hona le mme a buang ka fono ke re a ho itswe mme ha sa kgona ho bua ke eno ntse a bua ga o thi ke ausi wa hae ke re jwale ona le ka kamoreng ha ke a kgona le ho mmona fela le ntse kuka go ka nnete ke mme a direkwa ke yana ntseng a bua jwale ha se ke mmona mme ha sa hla mo ibona a ka ne di tshwane e bua la ke se bone
ka hona re pheping bahlakwana lo lona ba kwena pheping le kereke ya Yesu ya Katoliki le lona ke re pheping le gona re lahlehetswe se lona fela le tšhaba sena sa Hamantshebo re lahlehetswe ka hona ke re pheping ra leboha re le mogala Lebitso la ka Phuthego e Kgabane ke sempe wa Tshepo wa Thabo wa Legothodi mme Mmadireko molekane wa hae e le ntate Leswiti ntate wa hae le ntate wa ka ba antse letswele le le leng la nkgono Mankgala mme jwale o ntumelle motsamaisi pele ke fana ka diteboho ke fane fela ka thomo eo ke filweng ke Morena Sekete e leng yena hloho ya lelapa la Thabo o itse ke bue ka thotobolo thotobolong ke moo ho qhallwang molora teng thotobolong ke moo ho tshelwang kapa ho qhallwang metsi a tjhesang a tswang ho rona a tswang ka tlasa bete thotobolong ke moo ho nang le ditaba tsa mekgujwana bomme ba etse ba taba eo thotobolong ke moo ho nang le batho ba atlehileng ho fihla ba eso pasa phele ke moo re ba behang teng bomme ba etse ba taba eo ba ka e paka mme jwale Morena Thabo Legothodi o ne a ena le bahatsa ba hae e leng bonkgona rona ba bararo ke nkgono Mankgala ke nkgono Maqaba ke nkgono Mastelli batho bao ke katang ho bua ka bona e leng bonkgono ba ahile dithotobolo tsa bona mme dithotobolo tseo di lokela ho hloniphuwa ha ke tshilo tjena ke mantswe a Morena Sekete ao o ne a re bana beso dingwetsi tseso tse tlohang mona re tshwaraneng ka matsoho ka lerato ka hlonipho ka kutlwisisano ka kgotso dithotobolo tseo tsa Morena Thabo di tla kolla kgotso di tla kolla bophelo etswe ke hona moo bophelo bo leng teng ha re ka ra etsa jwalo mme ho ba bang bohle re atlehe hore re elellwe ho se pshatlake ho se fatake ho se nyebokolle dithotobolo tseno bohle ba atlehang ho ba badisa ba dithotobolo tseno ha re beng badisa ba dithotobolo tseno mme Mmadireko ne le e mong wa badisa ba dithotobolo tseno ka hona
re hlompheng dithotobolo tseno. Mme Madireko o na le bana, boholo ba bana ba hae ba phela mose ho mawatle. Ke a tseba hore ho tlotla ho eba le dintho le dinthwana ho ba tje re bua tje hobane jwale mme Madireko a se a le siko. Ha re hopoleng hore dithotobolo di ntse di na le badisa ba tsona, ha re di hlompheng, mme le rona bana ba lerothodi re tshwaraneng ka matsoho hore dithotobolo tseo di hlomphehe. Ha ke kena ditabeng tseo mphang tsona ntate, ke ne ke re a leboha re le lelapa la lerothodi, re bone botsamaisi ba sebaka sena ha bo fana ka patsi mo eleng teng, re bone ha bo fana ka sebaka sa moo re tla beha masapo a ausi wa ka. Re bone setjhaba sa kwano ha re tshwarisanang ka matsoho ho phethahatsa onana mosebetsi, mme re fihlile qetellong tjena re a le leboha ka hohle. Bana bohle ba lerothodi le ba amane le rona re a le leboha. Bana ba rona e leng ditlotlolwana tsa bonkgono bao ke buileng ka bona, re a ba leboha le bona ka tshebetso yohle eo ba e entseng. Ntate Motsamaisi, helele morena. Lebitso la ka ke Ntadime Majara Moshweshwe. Ha e se hona mo. Tsatsing lena ntja inye ka leqeba. Nkgono Madireko ke mme wa ka a ngodisitseng. Malome ha le mona o bala dinthonyana tse ngatanyana tseo tse ileng tsa etsahala bophelong ba hae, tseo jwale nakong ena ya botsofadi e ka nnang ya ba jwale ke tse ding tsa sesosa se etsang hore letsatsing lena ebe o phomotse. Ka letsatsi le leng jwalo ka ha bana beso ba phela mosekwana, ke di fumane mohala ka ntate moholo Masopha se iso Matsieng kwana. A re monna ke fuwa molaetsa ke moradi wa ka mona hore e mong wa bara ba mme Madireko mono, mohatsa ngwaneso ya bitswang Sempe o hlokaetse mosekwa. Jwale a ko bone hore ya mono o tsebisa Madireko ditaba tse. Jwale ke botsa ntate moholo, banna ebe ke tlo etsa wa ntate moholo, ye monna tsamaya o tla di bona. Jwale kelello ya monna ya qala ho sebetsa ka thata ho fitisa ditaba tseno tse boima hakalo. Ka nahana mme Mathese le Lerothodi, ka nahana mme Mamthusi le Tsie. Ke be se bile ke ba letsetsa hore ba atatamele re tle re ine ka ntse. Re baleya hore jwale re ske ra kena gate mono re le mmoho. Ka qetella ka ho letsetsa nkgono Madireko, ela nkgono ho kae? A re a monna ke masiano ke mona ebile ke sentse ke tla, ntho ene ke tlo e batla ha ke a e fumana. Ka re tanki modimo. Ba fihla bo mme
Mathesele le mme Mamthusi ya ba ke ba pata ka mora ntlo. Ke etsetsa hore ke tle ke kene pele a ntsa mpotsa hore na hela o re o mpatla ho etsahala wang ke ra taba tsane tsa rona tsane jwalo ka re ne re sebetsa ditaba tse ngata jwale ebe se ke bua ho hong ebe ka nnete wa fihla ha fihla re kena ka tlung ha re kena ka tlung bomme Mathesele ba ntse ba re hlaela mono ha re qeta ho dula fatshe ya ba ba ke ba mo fa ditaba tsena ka nnete a kgathala matla haholo e ne le motho wa pelonyana e thata tjena eo ke bone hore batho ba mona ba lle ho bile ho ba betere hobane jwale ha ntho e boima e fihla pelo e a imoloha ha o bobebe bomme le bontate ho dula hole le bana ebe jwale ba ntse ba hlaelwa ke ditaba tsa mofuta ono jwale ba le hole le wena. Ke a kgolwa bomme le bontate re sebeditse dintho tse ngata haholo le nkgono morao tjena ha ke se ke etsa mosebetsi ona e ko etsang a o se direko kgaitsedi ya ka Ntwetsi tate Marakabei nkgono Madireko tsa matjena ditaba tse ding tsa hae tsa mobu di ntse di teng ofising ya Esoma. Hangata mongata ba ha sa le siyo batho ba setseng ba e ba bone ka jwale se le monyetla wa hore ba ikgapela ditaba tseno jwalo ka ha le hole kwa re teng qememo re tlo bona hore ditaba tseo di etsahala ka tsela eno di fetela matsohong a lona di ka tsela eo re tsebang hore nkgono o di siile di ka teng. Lebitso la ka ke Suane wa Kobile wa Sephokomo ke nna Motshwarateu wa Pholota Seiso Pholota Thoba tsa sia ba di sa thuteng di thoba ka dijoko di diketane tena ye tshwengmalla jwale bontate le bomme landile na go pata mohale re boloka motho wa bohlokwa ya buswang e sale a fihla mona Qeme Hammantshebo ha a sobe ka pela morena a kusuwe ka ntho e feng kapa e feng e ka kgopisa morena jwalo ka ha le bone dikgethi-kgethi di emamana tsa mekgatlo tsa bomma mosebetsi wa bo moholo e ne le ona o batho ba bangata ba tloha mahabo bona kwana Morena Seiso marena ana hao a ba ngweletse lengwalo a ga o kopa jako mono o tshaba hore motho enwa o ntenne molekong o tla mo bolela ka mokgwa a leng ka teng ha a fihla moo jwale wa qala ho bona moleko wa motho o so sa tsebe na o mo kgutlisa jwang Madireko ene se motho wa batho ba jwalo ne le motho wa buswang ntho di ngata pusong mona tse re di etsang re le batho re tenne marena di ngata tse marena a di etsang
ka batho ba bona a bona mehlolo batho ba thunywa ba bolawa batho ba bolawa ho thwe ba loya ga di teng o ka ba mme a mobe a motho ha wa le bona o le jametse e ka letsatsi ha ke so bile a sebang fela re le madikekwana ntse o mo gogisa e wa loya mosadi lona bana ba le go thodi mona e le re file motho ha re tsebe re tla etsa wa monna mosotho a bua gona mophekgang le modimo ke mang ya bele a taba ditse ya bele a taba ditse jena bua le pelesa ene a se bofa mabele a tlaleng mosotho wa kgale ona sa fosa re tsa e shwa meje a sala wela tuma ka bona bua ka pelesa e kanye bua le ile pelesa tata la falla madiba matho le sile mahele sa fuama bana ke ba nono ba mmadireko le monna hae ha ba ska ba tala le naha le ba phuthe le ba tlame ngatana nngwe le ba la jwalo ka mmabona nang tsa etse bontate le bomme mona re setswe ke motho wa matla a matla ntho e nngwe le nngwe ha le bona phuthego tsena di phuthegile tsena ha di a phuthege fela di phuthegile ba di mo tseba ke ne ke re he lona he bimbaka lelapa leso la le go thodi tshediseyang kereke ya mofu ntate moruti wa ka bohle ba mo tibileng mohaisane bana ba hae le bohle ba mo tibileng tshediseyang ha wa tlase sa hlaheng morena wa ka morena seiso ntate ke ena pele sena ha o ile wena ebile o le wa hao e le lelapa ha ke tsebe na o jalo o tlatla o tshedisa mona gobane nna ne ke nanne go jalo wena o tlolla le gona jale re tshedise wena jale kweleno ting a ke na o tloela go bona tswa le tsona ntate tšhaba ke sena o tlo bua le bona o utlo gona motlhatlhwane wa modimo ke wo motlhatlhwane wa modimo ke wo motlhatlhwane wa modimo hara batho wa modimo hara batho wa modimo hara batho wa modimo hara batho iwe simobumo muke iwe simobumo muke ibeile alikhulu ibeile alikhulu ibeile alikhulu ibeile alikhulu ruri re balela ho wena Jehova hobane re le baetsa dibe le ntumelle le nna ke ise hlompho ya ka ho ntata rona ntate ga Basotho me Maslala ntate Mobabatsei le ntate Salowe malapa ana a mabedi ntate Thabo e le motsamaisi wa ditshebeletso o pakile ha paka fela jwale ka titjhere mona le nna ke batla ho ba bopaki ba ka hore lelapa la Ramone ruri le la re fa kapo le re file motho wa bohlokwa
morena wa ka le marena ohle ntate a o tshwarisitseng puso, setjhaba sohle sa ntate Modimo, bukeng eo nna ke e balang e ke tshepang le bohle ha ba na le yona malapeng, mme ha e le hole ba e bala hoseng, motshehare le mantsibuya. Bukeng eo mohlanka wa Modimo o re, hoba nna ke a tseba hoba molopodi wa ka wa phela, hobane o tla ema le nna le hae ka lefatshe le a nhlobola. Bana beso, ausi Direko le dikgaitsedi tsa hao kapo le baena ba hao, ho thwe sefapanong topolo e teng baratuwa. Nakong eo le bonang eka lefatshe le a le hlobola, tshepang ho Modimo. Jwale ka ha nkgono a feta tjena, a ntse a bina thoko a re binela morena ka makgethe le ka nyakallo. A bona lehodimo le phetleha le le putswa la Mme Maria. Bana beso, ruri ke batla ho le tsedisa ka hore Ntate Thabo Setaung se re, death is nothing at all. I've just gone into the next room. If we had laughter in our discussions, on our talk, let us continue to have that laughter. Because one day we shall surely see each other again. Ntate Mobabatsi, ha ona ntho e monate ke le jwetseng setjhaba sa ntate ho ema lefung la Mokreste. Motho ya na tseba Modimo, a sa mo tsebe fela ka hore ntate rona mahodimong, empa ditsela tsa hae, mekgwa ya hae, puo ya hae, pina ya hae e rorisa Modimo ka nako yohle. Nkgono Madireko, le Sisilia le letle, nkgono wa rona, tsa mo bina o binele manyoloi, o ba jwetse hore ntse re le teng, re tla ne re binele morena ka nyakallo. Bakreste ba eso, setjhaba sa Modimo, ruri ho so pakilwe, ho so boletswe lerato la motho enwa ho motho e mong le mong, e se tswala hae fela, empa o setjhaba sabo. Hana jwale re ka nka leqephe le feng bukeng e ntate a buleng ka yona, re itsamaye ka yona. Lerato ke sediba sa pele se tla tlisa kgotso ka hara malapa. Lerato, qenehelo le boikokobetso ke tsona tse tla tlisa kgotso ka hara puso. Bomme le bontate, ruri ha re leboheng Jehova hobane o na re file. Kajeno ne re mo leboheng kgaitsedi tseo tsa ka, lona moena eo wa ka monna Makakebei. Kajeno re ne re Jehova re a leboha. Lerato leo nkgono a na le file lona, a re file lona le rona, re le bana ba hae, re di ditloholo tsa hae. E se ka ba sona seo se phedisane lapa le. Sefate seno sena sa jalwa ka lerato, re se babale sefate seno hobane
ke seo a ka se lebellang a se lebeletseng. Setjhaba sa ntate ha ke batle lo etsa puo e telele. Nna ke re ke leboha ha ntate Modimo a la re fa. Le ka jeno ntse ke re nthong tsohle ha re lebohile. Ka mantswe ana ke batla mpa fela ke diele ditaba tsa ka ntate Tladi ka hore ntate ke mang ntate ya ka wena o tshwanetse ke thodisa ke mang ya ka ya tla jwale
In loving memory of our beloved mother, born 22/06/1948, died died 01/06/2025. It broke our hearts to see you go. God only takes care of the best. Rest in peace, Motlakwa. Allez voir, Vanessa.